To jest poducha, którą zrobiłam jeszcze przed świętami. Miękka, puchata i z wyraźnym wzorem dekoracyjnym, chociaż zrobiona naprawdę bardzo, bardzo prosto. Widzicie, wygląda efektownie, ale naprawdę bardzo, bardzo prosto się ją robi. Cześć, nazywam się Agnes, a to jest Witching Stitching. Miejsce dla osób, które kochają szydełko, tak jak ja, albo dopiero zaczynają swoją przygodę z szydełkowaniem. Jeżeli takie tematy Cię interesują, to bardzo zapraszam do oglądania. No i słuchajcie, jedna bardzo ważna rzecz. Mówię po polsku, ale w szydełkowych projektach używam angielskich określeń, mimo że po angielsku w ogóle nie rozmawiam. Tak się nauczyłam i tak naprawdę najłatwiej ogarnia się schematy. To jest też bardzo praktyczne, bo nawet bez znajomości języka angielskiego, jeżeli znasz angielskie określenia, możesz korzystać z międzynarodowych wzorów i naprawdę to jest duże ułatwienie. No dobra, słuchajcie, to teraz pokażę Wam, jak zrobić tę oto poduchę krok po kroku. Projekt jest bardzo prosty, choć nie będę udawać, że z drewnianym szydełkiem i grubą Dolce Maxi wyszło wszystko nie jak w masło. Były zgrzyty, ale efekt jest absolutnie wart. Do tego projektu używam włóczki Dolce Maxi od Yarn Art. To jest moja ulubiona opcja, ale Wy oczywiście możecie użyć takiej włóczki, jaka Wam tam w duszy gra. Byle byłaby gruba i miękka, wtedy efekt będzie podobny. Producent zaleca szydełko numer 15, ale ja robię tę poduszkę szydełkiem numer 12, bo wtedy wzór wychodzi bardziej zwarty i mięsisty. Kolor tej włóczki to jest numer 747, taka zgniła zieleń, khaki, nie wiem. Potrzebne Wam też będą zwykłe nożyczki. A to jest runa Lagus. Ten film nagrywałam jeszcze w energii tej runy. Ta runa kojarzy się z przepływem, intuicją i spokojem, ale jeżeli interesują Was takie magiczne tematy, to zapraszam Was też na mój drugi kanał Magica Materia. No i jeszcze jedna rzecz, o której prawie zapomniałam, to jest wkład do poduszki. Najlepiej sprawdzi się 45 albo 50 cm. Zaczynamy od slipknot, czyli pętelki startowej. Przy tak grubej włóczce robię to bardzo prosto, tak jakbym chciała zawiązać supełek, ale zostawiam po prostu jedno oczko i wkładam w nie szydełko. Więc mamy teraz pętelkę. Teraz zrobimy chain, czyli łańcuszek. Nabieram nitkę szydełkiem i przeciągam ją przez te oczko. To jest jedno oczko łańcuszka. Powtarzamy to cały czas tak samo. Jeśli robicie tę poduszkę z tej samej włóczki co i ja, to robimy 25 oczek plus jedno oczko zwrotne. A jeśli używacie innej włóczki, to po prostu zróbcie taki łańcuszek, który będzie miał około 46-47 cm. Kontynuuj swój łańcuszek, aż będziesz miała 25 oczek i spotykamy się pod koniec łańcuszka. Przeliczmy oczka łańcuszka, żeby sprawdzić, czy nam się zgadza. Powinno być 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. I teraz zrobimy jeszcze jedno, które będzie oczkiem zwrotnym. 26 oczek.
Mój łańcuszek ma około 47 cm, dzięki temu poszewka pasuje i na poduszkę 45 i na 50 cm. Przy wkładzie 50 cm poduszka będzie po prostu bardziej puchata, a ten wzór jest bardzo elastyczny, więc nie ma ryzyka, że wyjdzie za mała albo za duża. Zaczynamy rząd pierwszy i od razu zaznaczam, że zaczynamy od drugiego oczka za szydełkiem. Tutaj będziemy zaczynać, ale będziemy pracować w back loop only, czyli w ten tylny garbik. Tu masz przód łańcuszka, a my będziemy się wbijać tutaj w ten tylny garbik. Wbijam szydełko w ten garbik, przeciągam nitkę. Mam teraz dwie pętelki czy dwa oczka na szydełku i znowu przeciągam nitkę przez oba. I tak zrobiłam pierwszy single crochet, czyli pierwszy półsłupek, i tak będziemy pracować całą długość łańcuszka. Pamiętaj, w tylną pętelkę nabierasz nitkę, masz dwa oczka na szydełku, przeciągasz następnie nitkę przez oba oczka i lecisz tak po prostu przez całą długość. Tu jest przód naszego łańcuszka, a my zawsze w tylne oczko, pamiętaj, w ten tylny garbik robisz po prostu single crochet. I tego nie będzie widać po pierwszym rządku, ale gdzieś po drugim, trzecim rządku zacznie nam się pojawiać wzór. Jeśli nie jesteście pewni, gdzie jest ten tylny garbik, to spójrzcie na przód łańcuszka. Tu jest przód łańcuszka. Wtedy od razu widać, że back loop to ta pętelka z tyłu tutaj. Czy wy to słyszycie? Czy wy to słyszycie? Właśnie to jest ten zgrzyt, o którym mówiłam na samym początku filmu. Zostawiłam specjalnie taki mały fragment, żeby pokazać wam, że szydełkowanie to nie zawsze tylko relaks. No czasami niestety potrafi dać po uszach, dlatego większość dźwięku na klipach jest wyciszona, ponieważ chciałabym wam jednak oszczędzić tego typu efektów dźwiękowych. Zbliżamy się powoli do końca pierwszego rządka. Ostatnie oczko, ostatni single crochet. I na końcu jeszcze robię chain one, czyli nasze oczko zwrotne. Odwracamy robótkę. I zaczynamy znowu od drugiego oczka za szydełkiem. Te pierwsze to było właśnie nasze oczko zwrotne, czyli pamiętajcie, zaczynamy od drugiego, tutaj dokładnie. I teraz tak, w tym rzędzie każde oczko ma dwie pętelki, czy od tego rzędu każde oczko ma dwie pętelki. Normalnie wbijalibyśmy się pod przednią pętelkę, ale przypominam, cały czas pracujemy w back loop, czyli w tylną pętelkę. Widzisz, tutaj masz oczko, wbijamy się w tę tylną pętelkę i oczywiście robimy single crochet, tak jak w poprzednim rzędzie. Jeżeli nie jesteście pewni, gdzie dokładnie wbić szydełko, to możecie zrobić tak jak ja na filmie. Po prostu wsunąć mały palec pod całe oczko, wtedy wyraźnie widać dwie pętelki i pamiętajcie, nie wbijamy się w tę bliżej Was, tylko w tę drugą, czyli w back loop i tam robimy single crochet. No to Wy sobie spokojnie kontynuujcie, bez stresu, a ja wracam do Was pod koniec rzędu. Powodzenia!
Jesteśmy już prawie pod koniec drugiego rzędu i tutaj uważajcie, żeby nie zrobić dodatkowego oczka. W każdym rzędzie powinno być 25 single crochet, czyli półsłupków, plus jedno oczko łańcuszka zwrotne. Jeżeli zaczynaliście od łańcuszka 25 oczek plus jedno zwrotne, to przerabiamy dokładnie 25 single crochet, a to dodatkowe oczko to jest tylko podniesienie robótki. Zaczynamy trzeci rząd i oczywiście wszystko robimy analogicznie jak wcześniej. Zaczynamy od drugiego oczka od szydełka, bo to pierwsze to jest oczywiście nasze oczko zwrotne. I znowu wbijamy się w drugą nitkę oczka, czyli w back loop i przerabiamy półsłupki, czyli single crochet, tak jak do tej pory. I tak jak powiedziałam wcześniej, bardzo ważna rzecz, jeżeli robicie dokładnie taką samą włóczką jak ja albo podobną i zaczynaliście od 25 oczek łańcuszka plus jedno zwrotne, to w każdym rzędzie powinniście mieć 25 półsłupków, czyli single crochet plus jedno oczko zwrotne na końcu. Jesteśmy już przy końcu trzeciego rzędu i dalej robimy dokładnie w ten sam sposób. Potrzebujemy jeszcze około 19 rzędów, czyli w sumie wyjdzie nam około 22-23 rzędów. Co jakiś czas oczywiście zmierzcie sobie robótkę, żeby w pionie miała podobną długość jak w poziomie. Jeżeli będzie się tam różnić o 2-3 cm, to naprawdę nie ma żadnego problemu, bo wszystko i tak ładnie się schowa później przy zszywaniu. Zróbcie ten panel do końca, a potem zróbcie jeszcze jeden taki sam, żeby były w sumie dwa identyczne panele. Tutaj mniej więcej w połowie czwartego rzędu zaczyna być już widać ten charakterystyczny, lekko ściągaczowy efekt. Przez to, że pracujemy tylko w tylne pętelki, robią się takie równe, poziome paseczki. Trochę jak taki delikatny ściągacz. I tutaj znowu funduję Wam trochę efektów dźwiękowych w postaci skrzypiącego szydełka o włóczkę. A co? No tak już jest niestety z tym szydełkowaniem. Jestem teraz w połowie, gdzieś mniej więcej w połowie czwartego rzędu i tutaj możecie jeszcze raz zobaczyć, jak ładnie nam się wyłania ten wzór. Dalej po prostu kontynuujemy w górę. Zróbcie jeszcze około 18 rzędów, ale bez jakichś tam sztywnych zasad, może być 19. Najważniejsze, żeby po prostu ten panel miał tyle samo centymetrów wzdłuż, co i wszerz. Około 46-47 centymetrów. No i tak jak wspomniałam wcześniej, robimy dwa takie same panele. W pierwszym możecie normalnie odciąć nitkę na końcu, ale w drugim zostawcie ją, bo będzie nam jeszcze potrzebna później do zszycia. Właśnie tę nitkę. Tutaj w pierwszym panelu możecie ją odciąć, w drugim zostawiacie po prostu takie wiszące oczko. Moje oba panele są już gotowe, więc możemy teraz sprawdzić, ile rzędów wyszło w moim panelu. Cztery, 6, 8, 10, 12, 13, 14. U mnie wyszło 22 rzędy. Warto też zobaczyć, czy oba panele wyszły nam równe. I od razu Wam muszę tutaj się przyznać, w drugim panelu jakimś cudem niestety przemyciły mi się dwa oczka więcej w łańcuszku. No tak bywa, czasami zdarza się nie tylko początkującym. Pokazuję Wam po prostu jak jest, bez oszustwa. Ale te dwa oczka różnicy spokojnie ogarnę później przy zszywaniu, to nie jest w ogóle żaden problem. Wszerz moje panele mają około 47 cm, a wzdłuż około 45, ale ja się tym absolutnie nie przejmuję, bo to jest wzór ściągaczowy i on spokojnie rozciągnie się nawet do 50 cm.
Tutaj sobie tylko szybciutko sprawdzę, czy wkład poduszkowy pasuje. Byłam absolutnie przekonana, że mam taki wkład 50/50, ale no niestety wszystkie moje wkłady okazały się mieć 45/45, to po prostu jest klasyk. No nic, ten wkład, którego używam, to już w ogóle jest weteran, wyciągnięty gdzieś z poszewki od poduszki na taras, której już od dawna nie używałam, więc pomyślałam, że no zaoszczędzę mu wylądowania gdzieś w piwnicy, czy co gorsza na śmietniku. Odświeżyłam go i teraz nada się po prostu perfekcyjnie. Dostanie ode mnie w prezencie nowe życie. Rozpoczynamy zszywanie obu paneli. Wbijamy się w narożnik dolnego panelu i przeciągamy przez niego oczko z panelu górnego. To są boki paneli, więc nie ma tutaj wyraźnych oczek. Wbijamy się po prostu w każdą dziurkę między rzędami, przechodząc przez oba panele jednocześnie i przerabiamy półsłupki, czyli single crochet jeden po drugim. Jeżeli po drodze natraficie na taki supełek z łączenia nitek, to możecie delikatnie podciągnąć tę nitkę do środka poduszki. Wtedy ona schowa się w środku i nie będzie jej po prostu widać, nie będzie widać tych nitek. Zwróćcie też uwagę, żeby wzór z dolnego panelu mniej więcej pokrywał się ze wzorem z górnego, to znaczy, żeby rowki i grzbiety ładnie się kontynuowały za szwem. Jeżeli wolicie, możecie też zszyć oba panele igłą do wełny. Zróbcie tak po prostu, jak Wam wygodniej. Ja akurat chcę mieć taki szydełkowy, troszeczkę większy kant. Jestem już prawie przy końcu pierwszego boku i obiecuję, kolejny będzie łatwiejszy, bo tam oczka są już dość bardziej wyraźne i widoczne. I zaraz zobaczycie, że u mnie panele różnią się 2 oczkami, dlatego będzie ta różnica bardzo widoczna. No ale cóż, no tak bywa i naprawdę może zdarzyć się dokładnie każdemu, ale jakoś z tego wybrnę bez potrzeby prucia całego panela. Żeby to wyrównać, po prostu w tym krótszym panelu zrobię 2 półsłupki w to same oczko, a w drugim panelu będę robić po jednym i po prostu dzięki temu oba boki ładnie się spotkają, a ja nie będę musiała pruć całej robótki. A tak przy okazji, słuchajcie, tym samym wzorem możecie zrobić też kocyk do kompletu z poduszką i powiem Wam, ja zawsze mam takie ambitne plany, że zrobię cały zestaw, poduszka, kocyk, może jeszcze jakiś pokrowiec, nie wiem, no po prostu plany są, a potem życie mówi nope. Więc no niestety kończy się zazwyczaj tylko na poduszce, a kocyk istnieje tylko w mojej wyobraźni, więc tak jest. Ale jeżeli Wy macie więcej cierpliwości niż ja, to serio ten wzór wygląda cudownie jako kocyk. Taki mięciutki, elastyczny, no idealny do zawinięcia się i udawania, że po prostu nie ma świata. Jak tylko połączyłam pierwszy bok i połowę drugiego, to wrzucam już sobie wkład do środka, bo tak mi po prostu jest wygodniej. I teraz jadę dookoła z wkładem w środku, cały czas tak samo, czyli półsłupek w każde oczko przez oba panele. Widzę, że no jednak 50/50 wkład byłby tutaj lepszy, no ale cóż, 45/45 musi być wystarczający. Słuchajcie, ja zszywam sobie wszystko na stałe, więc nie będę miała później opcji wyciągnięcia wkładu, ale to dla mnie nie jest absolutnie żaden problem, bo mamy LG Styler i on mi to wszystko ogarnia, jeżeli trzeba coś odświeżyć.
ale Wy zróbcie tak, jak Wam pasuje. Możecie zszyć na stałe albo w tym właśnie ostatnim boku możecie dorzucić guziczki jakieś duże, ozdobne, albo małe, minimalistyczne, albo napy, albo po prostu zostawić kawałki nitki, wpleść do zawiązania. Nie wiem, no co tam Wam w duszy gra. Ja pokazuję Wam najprostszą metodę, ale to Wy decydujecie, jak ma wyglądać Wasza poduszka. Tutaj właśnie możecie sobie w tym ostatnim boku doszyć coś albo zszyć na stałe. No i mamy ostatnie oczka, poduszka zszyta, nitka odcięta. Teraz jeszcze tylko ją schowam i oficjalnie mamy poduchę. Mam nadzieję, że ten projekt Was nie zestresował, że nikt tutaj nie rzucał szydełkiem o ścianę, że Wasze poduszki wyszły naprawdę super mięciutkie i przytulne. A jeśli coś po drodze poszło nie tak, to spokojnie, spokojnie. U mnie też nie zawsze wszystko idzie tak, jak powinno. Dajcie obowiązkowo znać w komentarzu, jak Wam poszło, czy Wasze panele były bardziej równe niż moje i czy poduszka przeszła test przytulności. A jeżeli ten tutorial Wam pomógł, to możecie zostawić lajka, zasubskrybować kanał i zrobić mój dzień troszkę lepszym. No i co? No i tyle na dzisiaj. Widzimy się niedługo w kolejnym projekcie.